Alhamdulillah kita uh, di hotel Fajar Badia 2 Orang sini nyebutnya Fajar Badia Isnen <laughs> Insya Allah kurang lebih Seperti ini suasana Ini ruang bagian lobbynya ini Bagian lobby Kita bisa keliling Oke, Kita mulai coba Ini suasana di hotel Fajar Badia Isnen Di pagi hari jam Sepuluh Alhamdulillah banyak jamaah, mungkin sebagian ada yang istirahat, ada yang melanjutkan ibadah ke Masjidil Haram. Di lantai dua ini uh, ada mataam, ruang makan. Naik lift bisa, naik tangga manual juga bisa. Kanan-kiri, ini sisi kanan dan sisi kiri dari uh, suasana lobby hotel langsung menuju ke mataam atau ruang makan. Boleh kita lihat? Para Bapak Ibu Tuyuk Rahman Di Hotel Fajar Batia Isen Atau Fajar Batia 2 Dulu ini adalah Hotel Olayan Ajiat Itu di bagian Mat'am Ini sudah mulai tutup dari jam 9 tadi Pagi sudah buka Sekitar jam 6.30 Sudah buka habis subuh itu Di sini ada dua Ada ruangan makan Di luar tadi satu Jadi bisa makan di dalam Ataupun di luar bagian Mat'am ini suasana sudah dirapikan Bapak Ibu. Tuyufur Rahman. Dan masakan di sini alhamdulillah eh, tergolong enak cita rasa nusantara. Insya Allah cocok untuk rombongan tamu dari Indonesia. Dan di sini pelayanannya juga baik banyak orang-orang dari Indonesia dari Lombok dari Madura dari Bandung dari, dari Tasik petugas-petugasnya dari Wonogiri dari Monokiri. <laughs> Alhamdulillah jadi banyak uh, dari uh, pribumi sini yang bekerja di hotel ini sehingga lebih nyaman suasananya komunikasi, Kom, uh, komunikasi lancar nih jamaah bertanya mudah eh uh, di bagian depan ruang makan ada lift Bapak Ibu yang tidak mau naik tangga bisa menggunakan lift ini ada 1, 2, 3, 4 di sebelah kanan 1, 2, 3, 4 sebelah kiri 1, 2, 3, 4 pakai bagian depan dari ruang makan ada 12 lift yang siap membawa Bapak Ibu Tujuh Rahman untuk menuju ke ruang makan kita turun ke ground di bagian lobby hotel Bapak Ibu Taufir Rahman keluar dari lift kita menuju ke lobby hotel, suasananya sama 12 pintu lift siap membawa Nah, di kanan kiri bagian lift ini ada toilet for ladies dan toilet for men sehingga ketika para tamu-tamu Allah yang dari masjid ingin ke toilet tidak harus ke kamar ini restroom, rizal men, romia, toilet untuk laki-laki bersih bapak ibu toiletnya di dalam kemudian toilet perempuan sebelah kanan jamaah yang selesai menaikkan ibadah umroh tahalul bisa di barbershop sini Nah, sini se 10 real. Alhamdulillah. 10 real. 10 real atau halal berbersab Bapak Ibu. Nah, jamaah umrah. Baik. Indonesia. Indonesia aku suka. I love you full. Syukran Habibi. Bapak Ibu, nah ini alhamdulillah kita lihat bagaimana uh, jarak jarak dari Hotel Fajar a 2 atau dulu olahan Acehat ke Masjidil Haram. Ini bahkan luar Bapak Ibu. Ketika kita keluar dari hotel, kita bergerak ke arah kiri. Ke arah kiri Bapak Ibu, sana ada pertigaan penjagaan polisi. Nah, ini jajar Fajar Al Badi'ah dua dulu adalah Hotel olayan Ajiat sebelah kiri Bapak Ibu kita lurus ada sepertigaan polisi lalu belok kanan lurus itu adalah Masjidil Haram kurang lebih ya 5, 10 sampai 12 menit berjalan kaki bisa setengah jam kalau jalannya berhenti terus ngopi ya nah. <laughs> kalau jalan kaki santai ya insya Allah 12 menit 10 menit sampai Bapak Ibu santai Nah, ini sangat uh, mudah untuk diingat bagi jamaah-jamaah yang mungkin masih baru, suasana di depan hotel ada pedagang-pedagang, sehingga bapak ibu yang ingin berbelanja bisa banyak toko-toko kanan kiri. <tuh> <tuh> Nah, di pertigaan ini Bapak Ibu nanti kita belok kanan menuju Masjidil Haram lurus nyampe Masjidil Haram untuk saat ini Bapak Ibu di Masjidil Haram diperlakukan semua yang tidak memakai ikhram tidak boleh memasuki wilayah pelataran Baitullah Ka'bah maka diarahkan ke Masjid Lantai 2 Adapun yang memakai ikhram boleh masuk ke area pelataran Ka'bah untuk ibu-ibu boleh boleh pakai baju biasa menuju pelataran Ka'bah. Bapak Ibu di pertigaan ini Bapak Ibu yang ingin melaksanakan ibadah umroh mengambil mikot terdekat tan M banyak taksi kanan kiri ini jamaah bisa menggunakan taksi-taksi tersebut untuk mengambil mikot di Masjid Aisyah di kota Tanaim kurang lebih 50 real per taksi bisa diisi 4 sampai 5 orang pulang pergi diantar <tik> <tik> Alhamdulillah ini dilalui oleh transportasi yang lancar bis-bis besar ataupun taksi atau kendaraan juga banyak lewat sini Bapak Ibu. Jadi dari hotel Fajar Badia 2 ini belok kiri mentok pertigaan, belok kanan lurus Masjidil Haram bisa kita lihat itu menara-menara di depan. Kurang lebih jalan kaki santai 10 menit Bapak Ibu sampai Masjidil Haram, kurang lebih. Sehingga jamaah muda menghafal Uh, tidak jauh mudah menghafal lokasi hotel dengan Masjidil Haram. Di depan lurus jalan menuju Haram ini ada WC pria nomor 3 sebelah kiri bisa menjadi titik kumpul atau checkpoint jamaah sehingga mudah diingat oleh jamaah Bapak Ibu. Ketika jamaah mungkin uh, agak kebingungan, bisa diingat dengan mudah. <tuh> Semoga Allah memberikan kepada kita semua, Bapak Ibu, tuyufurrahman, kesehatan, kewarasan, kekuatan rezeki yang melimpah ruah barokah sehingga kita bisa menunaikan ibadah ke tanah suci Makkah Madinah Arafah karena Allah berkali-kali ya, sampai kita akhir hayat nanti khusnul khotimah masuk dalam surga Allah selamat dari neraka Allah Insya Allah sedikit video singkat ini bisa membantu Bapak Ibu mencari rekomendasi hotel terdekat untuk menunaikan pelaksanaan ibadah umroh bersama PT Anamiro Travelindo 354 Kediri. Insya Allah kami siap melayani Bapak Ibu. Jadi video singkat ini bisa menjadi rekomendasi. Oke okay, ya kan di <tutuk> <tutuk> Lurus ini Bapak Ibu sebelah kiri Itu bisa jadi WC3 laki-laki Nah ke kiri dikit lagi Menara Zamzam Tower Yang ada jam besar itu Bapak Ibu Itu bisa menjadi tanda uh, Ketika Jamaah uh, Ingin pulang ke hotel mungkin bingung tanda Oh di sini bisa kumpul sehingga leader ataupun mutawif bisa dengan mudah menjemput jamaah tersebut ini suasana kanan kiri perjalanan menuju Masjidil Haram <tuh> WC1 wanita sebelah kanan kemudian WC2 pria ya kan WC2 pria sebelah kanan kemudian melewati seberang jembatan ini Bapak Ibu ada WC3 laki-laki sebelah kiri Kiri lagi adalah menawa menara zam-zam tower yang ada jam besarnya itu, Bapak Ibu, lurus ke depan. Bapak Ibu itu adalah jalur ketika jamaah laki-laki tidak memakai ihram, maka diarahkan naik masjid lantai dua. Adapun jamaah yang ingin memasuki pelataran Baitullah supaya memakai pakaian ikhram karena oleh petugas akan diarahkan ke lantai dua jika tidak memakai pakaian ikhram nah, <tuk> <tuk> banyak burung darah di pelantaran Masjidil Haram seperti di Masjid Nabawi Madinah Bapak Ibu ini burungnya boleh dilihat tapi nggak boleh ditangkap, bawa pulang. Nah, termasuk hewan buruan. Nih, ini alhamdulillah pelataran Masjidil Haram, Bapak Ibu. Pelataran Masjidil Haram, tanda ini keramik. Ini sudah masuk pia piazza atau halaman Masjidil Haram. Sebelah kiri ini titik kumpul checkpoint WC3 di atasnya ada TV besar untuk mudah mengingat jamaah uh, ketika akan menuju ke arah hotel Fajar batik A2 sebelah kiri dari WC3 titik pokok kumpul checkpoint Bapak ada menara zam-zam atau zam-zam tower ada jam besar di atasnya lebih memudahkan jak lagi untuk diingat oleh jamaah Di bawah menara Zamzam -zam Tower ada terminal bis Kutai. Terminal bis Kutai. Nah, ini. Nah eh, itu Bapak Ibu, jam besar Zamzam -zam Tower. Lebih mudah ini kalau malam menyala. Kalau malam menyala berwarna hijau dan saat kita tawaf terlihat indah Bapak Ibu kalau malam hari menyala berwarna hijau <tuh> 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 Alhamdulillah jazakallah khairan semoga video singkat sedikit tentang fajar a 2 dan caranya dengan Masjidil Haram membantu bapak ibu untuk mencari rekomendasi beribadah umroh ke tanah suci bersama PT Anamira Travel Travelindo 354 Kediri Saya selalu selera saya Ustadz Munir dan Pak Agus Pak Dir Anamira Kediri ya kan Bapak Kiai Haji Sumarti ya alhamdulillah semoga sehat selalu alhamdulillah <laughs> Assalamualaikum, Warahmatullahi Wabarakatuh.